Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibá loiyóre, RSO hoódde ibá loiyóre, Mog bagi hoódde ibá loi dobordos endilla fighter yar age no en hoóra. RSO eddagottú maijjé, RSA eddagottú maijjé, yar baade zaiyóre beci beci dobordos fight soille Bangladecor kemp foijjonto haippé en hoódde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Unity Groupor bái bondú ókkol, fottí eggúa bái sóiyi solamot asó acá gorír. Aziya 30 tarík, 4 mac, 2025. Aziya ekkán bicí kúci lagedé héndilla hotá. Fura Rohingyar dilottú kúci aiyé dé héndilla ekkán hotá. Añáráttu bicí kúci laiggé, bicí kúci laiggé. Yar baade zaiyóre, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Aziya endilla kúci Bangladec, Arakan, ziyán border asé, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibá loiyóre, RSO hoódde ibá loiyóre, Mog bagi hoódde ibá loi dobordos endilla fighter yar age no en hoóra. RSO eddagottú maijjé, RSA eddagottú maijjé, yar baade zaiyóre beci beci dobordos fight soille Bangladecor kemp foijjonto haippé en hoódde. Te yar baade añárar RSOr báitti, RSO mujahéd ókkolóttu tinnúa bái cóhid óiye, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Yar baade zaiyóre ARSA, ibár torofottí eggúa bái cóhid óiye, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Toi sairgúa cóhidi lac Bangladecór moijjé fargarái féli faijjé. Yar baade zaiyóre Bangladecór kemor dháke ziyán bor hospital asé, lac sairgúa ehón hospitalot. Sairgúa bái aziya cóhid óiye, Mog hondilla moijjé hoódde yían hóboror moijjé tulí dibou buli zanaiyúm. Mog hondilla moijjé hoódde yían hóborot tulí dibou de yían añára zaniyó faijjí, añáráre zanaiyó di. Toi kilip yían fottí eggúa báiye endilla share goró, zeén Rohingya kúci ófan, RSO, ARSA miliyóre Mog bagiré maijjé hoódde yían ontoror bútottu, dilor bútottu bicí bicí kúci aiccé. Fisé ziyán óibo óibo, age añáráttu zobin nái, zobin nái, zobin, zobin. Beggúne dua goijjó báiyain, beggúne dua goijjó. RSO ye maijjé eddagottú, ARSA ye maijjé eddagottú. Mog hondilla moijjé hoódde yían hóboror moijjé hámaká tulí dibou hoiyé. Yar baade zaiyóre añárar Rohingyar mujahédor torofottú sairgúa bái cóhid óiye Allar rastat. Yar baade zaiyóre tinnúa bái RSO, eggúa bái ARSA. Sairzon Bangladecór ékule fargarái féli faijjé, yar baade zaiyóre ehón hospitalot bortoman asé. Beggúne hítarar mogferotollá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Mahamud Naser.